Ko e kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Talanoa Ako mo Politikale, ʻa ia ko ʻi heni pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni, ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea mo e talitali lelei atu kimoutolu kotoa pē te mou toki mamata ʻamui ange ʻi heʻetau polokalama ʻoku fakahoko ko ia ʻi he ʻaho ni. Fiefia foki ke u talitali lelei e Palōfesa ki Senē, ʻAositelēlia. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni e Palōfesa, pea mālō muʻa e ngāue pea mei hena. Talitali lelei koe ki he polokalama Talanoa Ako mo Politikale. Fēfē hake Palōfesa ki he weekend? ʻE Sylvester, ʻoku mau fuʻu momoko ʻaupito he weekend ni, ē? ʻOku kiʻi fakamātoato ʻete vala māfana naʻa ʻohovale kuo hū ha flu ia kita. Ko ia. Ko e taimi pē ko eni ʻoku ʻoho mai ai ʻa e flu mo e ngaahi mahaki ko ia. Ko ia. Ka ʻoku mau momoko ʻaupito, ʻoku fakaʻofoʻofa e ʻea ka ko e mau havilivili ʻoku momoko ʻaupito, ʻoku ʻikai ke fakapotopoto ke te ta tokanga ki he māfana ʻe Sylvester. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke mau toe ʻuha, naʻa mau kiʻi ʻuha mai pē, ka ʻoku mau fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻaho. Ka ko hono fakakātoa ʻoku, neongo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi folau atu ʻi he ngaahi fakatamaki ko e mate mo e meʻa pehē, ka ko e fakakātoa ʻoku ʻikai ke mau fuʻu fanongo ki ha palopalema ʻemau nofo ko ē ʻi ʻAositelēlia ni. Moʻoni lahi ʻaupito e Palōfesa, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia, ʻa e mahino ʻoku ʻalu pē foki e taimi, ʻoku tatau pē ʻAositelēlia na pea mo Nuʻusila ni, kuo kamata ke kiʻi tōtō mai e momoko, kiʻi lahilahi ange he kamata mai ko ē māhina foʻou ko eni ko Sune. Ka ʻoku tau tui faingamālie pē meʻa kotoa pē ke hoko atu ʻetau ngaahi polokalama ko ia, talanoa ako mo politikale, mei heʻeta polokalama ko ē kuo ʻosi, ko e tuʻu foki he taimi ni ko ē ʻa e niʻihi kuo nau fakahoko ʻa e fehuʻi ko eni, ʻo hangē ʻoku ʻi ai ha tō kehekehe ʻi he vahaʻa ko ia ʻo koe pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, pea mei he ʻUnivēsiti ko Loʻau, ʻo makatuʻunga pē he ngaahi fakatalanoa naʻe fakahoko ʻe kimoua ʻi he mītia pē ko ē ʻa Loʻau, pea mo e fakatalanoa naʻa ku fakahoko pea mo Palōfesa Lafitani, ʻo hangē ʻoku ʻi ai ha tō kehekehe ʻi he ngaahi fakamatala fakapolitikale, he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e fakapolitikale ʻi Tonga, ka ʻoku ou loto pē ke ʻoatu kiate koe e faingamālie ke fai ha fakatalanoa ki ai, ʻi he anga ko ē vakai ki ai pea mei he ʻUnivēsiti ʻa Loʻau pea mo e vakai fakafoʻituitui ʻa kimoua ko e ongo palōfesa pea mei he ʻUnivēsiti. Mālō ʻaupito. Sylvester, ko e meʻa mahuʻinga ko ē ke mahino, Sylvester. Ko ia. Ko e Loʻau ia ko e ʻapiako, ē? Ko ia. Pea ʻoku kehe leva e meʻa ko e ʻapiako mei he siasi mo e faʻahinga meʻa pehē ʻoku, ko e ʻapiako ia ʻoku ʻikai ke, ʻoku tōtō holo loto taha. Ko ia. Ē? Ka ko e feingaʻi maʻu pē ke te mahino kia kita pe ko e hā haʻate tui ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻuhinga ke poupou ʻaki, ē? Ko ia. Pea ko e taimi ʻoku fakalata ʻemau nofo, Sylvester, ʻa e taimi ko ē ʻoku mau tō kehekehe fakaʻuhinga ai ha faʻahinga meʻa. ʻOku ʻikai ke hoko ia ko ha faʻahinga meʻa ke ne vaetuʻua ʻemau ngāue. Ka ʻoku ʻi ai hono fakalata ʻona ʻi he ngāue. Pea mahalo ko e tupuʻanga pē ia mei he ngaahi taʻau fakaako ne mau tupu hake ai he taimi lahi ʻi Tonga, tau pehē ko ʻAtenisi, ko fē, pea ko e ʻikai taimi fakalata ia heʻemau nofo ka ko e taimi ʻoku mau tō kehekehe fakaʻuhinga ai. Ē? He ʻoku ʻomai he meʻa ko ia, ke ke toe sio ange ki he ʻuhinga ko ē ʻoku ʻi ai pe ʻoku kei mālohi feʻunga ke ne hanga poupouʻi hoʻo tālanga pe ko hoʻo argument, ē? Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ai, ko e meʻa faka-Loʻau ia ko e ngaahi ʻoku mau taha he ngaahi fakatotolo, mo e ngaahi polokalama ʻoku mau mahuʻinga ai ke fai he Loʻau, ē? Ka ʻoku ʻilonga pē ngaahi fakamatala ia ko ia, mo e ngaahi vaʻa ʻoku pehē ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke hoko ko e vaʻa ʻo e ʻapiako, ē? Hangē ko ʻemau fokotuʻu ko ē, ke hoko ai, ke ʻi ai e discipline foʻou ko e rational studies. Ē? ʻOku teʻeki ke ʻi ai ha rational study ʻi māmani ha ʻunivēsiti, ko Loʻau pē naʻe fuofua teke. Ē? Pea kuo toki ʻasi mai e taimi ni kuo te fie hū atu ki he ʻinitaneti ka ko e rational studies. Ē? Ko e taimi ko ē naʻa mau fokotuʻu ai Loʻau, ko e meʻa pē naʻe ofiofi ki he discipline ia, ke ui ko e discipline e rational study ko e ʻUnivēsiti ʻo Selusalema. Mei he kau ʻIsileli. Naʻe ʻi ai ʻenau kōmiti ko e tātānaki mei he ngaahi profession kehekehe, ke nau talanoaʻi e rationality. Ē? Ka naʻe teʻeki ai ha meʻa ia te ne vaheʻi e rationality ko e discipline ʻiate ia pē. Ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai mautolu he Loʻau. Pea neongo pe ʻoku fēfē ʻemau kiʻi ala ki ai, ka ko e faʻahinga polokalama pē ʻoku mau loto tatau ai, ʻa e ngaahi polokalama ke pursue he ʻunivēsiti, ke fai he ʻunivēsiti, pea poupou e tamaiki ʻo fakatolotolahiʻi ke nau kau ki ai. Kehe mei ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ko ʻemau sio fakatuitui, fakafoʻituitui pē ʻa mautolu. Ē? Pea neongo ʻoku faʻa fakalea ko e sio faka-Loʻau, ka ko e sio fakafoʻituitui pē ia ʻaʻata. Pea ʻoku ʻikai ke kovi ia ke fakaangaʻi ʻe ha taha pē. Ē? Ka ʻoku pehē, ka ʻoku ou fakamanatu atu pē, ē Sylvester, ki heʻetau kau fanongo, ko e Loʻau, ko e ʻapiako ia, ʻoku ʻikai ko ha siasi. Ē? Ke mau tui tatau he meʻa kotoa pē. Ē? Ke ʻi ai haʻamau tokāteline te mau tui, ka ko e ngaahi kaveinga ʻoku mau hanga ʻo teke, ko e ngaahi kaveinga fakaako ia. Pea ko ʻemau loto taha ʻi hono fokotuʻutuʻu pē ngaahi polokalama, ʻemau ngaahi polokalama ako, mo hono teke ngaahi kaveinga ko ē ʻoku mau hangē ko ʻemau mahuʻinga ia ko e anga fakafonua. Ē? E Tongan tradition. Ko e tupu ʻemau mahuʻinga ia ai he ʻoku mau sio ʻoku matanu ʻi loto e ngaahi meʻa ia naʻa tau ngāueʻaki, ʻoku kei palopalema ai e ʻū ngaahi fonua lahi ia ʻo māmani he ʻaho. Ko ia. Ē? Pea ʻoku mau loto leva ke taʻaki mai ʻetau sio ange pe ʻoku kei feʻunga ke tau ala ki ai pe ʻikai. Ko e konga lahi ia fakatotolo pea ʻoku taki ʻa Siua, ʻa Lafitani, mo e kau tangata kehe, he hono ngaahi vaʻa kehekehe. Ka ko e meʻa ia ʻoku mau tui tatau ai, ʻe Sylvester. Ka ʻoku ʻikai ko ha palopalema ia kia mautolu, kapau ʻoku mau tō kehekehe, ko e meʻa pē ʻoku mau ngāue mautolu ki ai ʻo fakatatau ki he Loʻau. Ko e ʻomai ʻete ʻuhinga. Ē? Ko ia. Kapau ʻoku toe fakaʻuhinga mai ē, toe ʻai ange ke sai ange ʻete ʻuhinga ko ē ʻoatu. Ka ko e mahalo te ta talanoa ki ai he ʻaho ni. He ʻoku kei tuʻu pē ʻa e fakakaukau tatau. Ka te u toe talanoa atu pē au ʻo toe kiʻi fakamātoato ange ki he anga ʻo e meʻa ko eni. ʻO e fakaʻuhinga ki he faʻahinga meʻa ko eni, ko hono ʻuhinga he ʻoku ou ngāue lahi ʻaupito ki he malaʻe ko ia. Pea ko e meʻa ia te u ala tokoni ai, pea toki fili pē kakai ia pe te nau tui ki ai, pe ʻikai. Ka ʻoku ʻikai ke, ko e ka palopalema ia kia au mo Siua, he anga e talanoa fakaako ʻe Sylvester. Moʻoni lahi ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ena ʻoku lava ke ke fakamahino ki he kau fanongo, mo kinautolu ʻoku nau fanongo ʻi he taimi ʻoku fai ai e ngaahi tālanga ʻuhinga. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai pē hono faʻahinga melie he taimi ko ē ʻoku kehekehe ai e tui, kae fai hano tālanga ʻi he maama pea mo e ʻuhinga, ē. Ka ko e ʻuhinga ia ka ʻoku mahino ʻaupito e meʻa ʻoku ke ʻomai, ko e ko ha siasi ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, ke ʻomai pē foʻi tokāteline ʻe taha tuku pea tau talanoa kotoa pē foʻi, tau hiva kotoa pē foʻi himi ko ia ka ke toe, ʻe lava ke ʻatā ha taha ia ke toe hiva mai ha foʻi himi kehe. Kae kehe foki, Palōfesa, naʻe makatuʻunga foki e ngaahi talanoa ko eni, ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi ʻīsiu fakapolitikale ko ē ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻOku ʻalu pea, ʻoku ʻalu e meʻa ʻe niʻihi ʻo fihi pea ʻalu e meʻa ʻe niʻihi ʻo hangē ʻoku ʻikai ke mahino, ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau vakai kinautolu ki ai, talamai nautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia, ʻoku fihi pē ia, ko e lahi ʻetau fakakaukau ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia, ka ko e ke taki ʻunu muʻa ki he ngaahi ʻīsiu ko ia, ke toe kiʻi fakaloloto ange ʻa e fakamatala ai, ke toe kiʻi mahino ʻi he ngaahi tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai, ʻa e ngaahi hopo kuo lava, ko e ngaahi tautea kuo fakahoko, ko e ʻomai ʻenau stay, ko e teuteu ko ia ke fai ʻenau hopo tangi. Mo ʻenau kiʻi foʻi taimi ko eni ʻoku nau hoko atu ai ke ngāue ki he patiseti, teʻeki ai ke ʻiloʻi pe ko e hā e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, kapau ʻe fakahoko ʻenau hopo tangi. Sylvester, mahalo ko e meʻa ko ē ʻe ʻaonga ke ta ngāue ki ai he ʻaho ni. Ko ia. Ke ta hanga muʻa ʻo vahevaheʻi ange ʻa e tālanga pe ko e argument ko eni, ngaahi argument ko eni ʻoku fakahoko. Ko ia. Ko e ʻuluaki pē ʻoku ʻi ai ʻa e point of law, ʻa e meʻa fakalao, ē. Ko ia. Ko e konga ia ʻe taha ko e foʻi fakafekiki kehe ia, ʻa e fakalao. Ko e ua pē, ʻoku toe ʻi ai mo e foʻi fakafekiki ʻe taha, ʻoku felāveʻi mo e justice, mo e meʻa ko e right, ē? Ko ia. Ko hoʻo totonu. ʻAi? Ko e foʻi talanoa kehe ia. Hoʻo totonu. Pea ʻoku toe ʻi ai leva mo e foʻi fakafekiki ʻe taha ʻoku ʻomai ʻo tolu ʻaki. Ko e public perception. Ē? Ko ia. Ko e hā e anga sio mai ʻa e kakai mo e hā fua mo e sio mai ʻa māmani ki he meʻa ʻoku hoko. ʻA e ngaahi foʻi. Kapau te tau vahevahe tolu pehē. Mahalo kiʻi tokoni ke tau mahino, Sylvester. Ko ia. Ē? He ko e point of law, ko e fakafekiki ko e fakalao. ʻOku ou tui au ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia te ne fehuʻia ʻa e halanga ʻo e lao. Ē? Ko ia. Ko hoʻo hopo ʻo moʻua pea ʻoku ʻi ai hoʻo totonu ke ke tangi ʻi he kumi fakamaau totonu. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke fehuʻia meʻa ko ia ai. Ko e meʻa ko ē, ko e ʻoku tau talanoa ki ai ko e kiʻi fakatatali. ʻA e meʻa ko eni ʻoku ui ko e stay. Ē? ʻA e tautea. Kae fai e foʻi halanga ko ē, hoko atu e foʻi halanga ko ē kumi hoʻo totonu. Ko e konga ia ʻo e, ko e stay ia, ko e konga ia ʻo e appeal. Mahino? Ko hoʻo appeal pē ʻaʻau kapau ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga lelei, kuo stay e tautea ia. Ē? Ka ko e hangē ʻoku ʻasi mai, ʻoku tau fai founga ko ē, ko e tau apply kehe koā, ki he stay. Ē? ʻOku ʻikai ke u tui au ia ʻoku pehē ʻa e tradition ʻo e faʻahinga meʻa ko eni ki he justice. Ē? Pea ʻoku hangē ʻoku kiʻi fihi ai e kakai. Ē? Ka ko e ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻoku tali ai e foʻi fakatatali, kae hoko atu ʻa e ki he tangi. Ē? Ko hono kakano, ko e tatali e tautea. ʻOua ʻe fakahoko, kae hoko atu e ngāue fakalao. Ē? Pea ko e fehuʻi, ko e tautea fē leva ʻoku ʻai ke ke ʻalu koe ʻo hilifaki? Ē? Kapau ko e tautea ʻoku kau ai, pea ʻoku kau foki e tautea mo e totongi he faʻahi ko ē, paʻanga e faʻahi ko ē. Ē? Ka ʻoku ʻi loto kātoa e foʻi tautea. Pea ʻoku kehe pē ʻa e meʻa ko eni mei he totonu fakatekinikale ʻa e kau tama ko ē, ke pursue ʻenau, ke teke ʻenau kumi totonu. ʻOku toe ʻi ai pē mo e totonu fakatekinikale ʻi he lao ʻa e kau tama ko ē, ke nau hanga ʻo ʻeke atu e ngaahi meʻa fekauʻaki pea mo e tautea, mo e hā fua, mo e hā fua, ki he fakamaauʻanga. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke u tui au ʻe Sylvester ʻoku toe ʻi ai ha taʻemahino ai, maʻa ʻaupito e foʻi meʻa ē ko ia. Ko e hala ē ʻoku ʻalu ai. Ko e foʻi process ko ē ʻo e kumi ʻa e pursue e lao ia, ke kumi e fakamaau totonu, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia. Ē? ʻEne ngāue. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ia ʻoku toe fehuʻia e foʻi meʻa ko ē. Ka tau hiki mai leva ki he fakafekiki ko ē hono ua, ʻo pehē ʻoku ʻi ai hoʻo totonu. Ē? Pea pehē leva, kae fēfē totonu, kapau ko e meʻa ē ʻoku hoko ki ai. Ē, kuo fakatatali e tautea. Fēfē leva e totonu ia ʻa e kakai ko ē naʻa nau fai fakaʻilo. Ē? ʻE hoko e meʻa ko ē ki he lao, ko e totonu ko ē ke fai e fakaʻilo, ʻoku tatau tofu pē mo e totonu ʻa e tokotaha ko ē ke maluʻi ia mei he fakaʻilo ke fai. ʻI ha faʻahinga founga pē. Ē? Fakalao. Pea ko e meʻa fakatekinikale ko ia ʻoku na fakatoutatau pē naua ʻe Sylvester. He kapau ʻe mālohi ange ʻa e kau loea ko ē naʻe faʻahi ko ē mamahi, ē? Ke nau kumi e ngaahi meʻa fakatekinikale, ke nau fakahū ʻaki ʻenau meʻa ke nau teke ʻaki e tafaʻaki fakalao ʻoku nau, neongo naʻa nau moʻua. Fakaʻofoʻofa pē. ʻOku toe ʻi ai pē mo e faʻahinga meʻa fakatekinikale ia. ʻOku kiʻi faingamālie ke siofi he kau loea ko ē naʻa nau ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻoku nau hū ai. Ē? Ka ko e meʻa ko ē ki he totonu, ʻoku balance out pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia. Ko e lao ia ʻoku ne hanga pē ʻe ia ʻo fakapalanisi hoʻo totonu. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ia ʻoku toe ʻi ai ha issue ʻi ai. Ē? Ka tau hoko leva ko e foʻi fakafekiki ko ē hono tolu, ʻa e meʻa ko ē ko e public perception. Pe ko e sio ʻa e kakai, pe ko e loto ʻa e kakai. Ko e ʻalu ko ē ki ai Sylvester. Tau manatuʻi maʻu pē ko e kakai ko eni ʻoku fakaʻilo. Ko e kakai ē naʻe fili ki ai e tokolahi e fonua. ʻAi? Ko e perception ia ʻoku mahino. Ko e fai fakaʻilo ia, ko e fai pē ia he tokosiʻi ʻa e fakaʻilo. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he perception, Ko e hā leva e fakakaukau ʻa e tokolahi, ko e hā e fakakaukau ʻa e kakai ko ē ki he tuʻutuʻuni ko ē naʻe fakamaau. Ka ko e hono fakamaʻalaʻala atu ko ē ʻo e foʻi halanga ʻo e lao, mo e halanga hoʻo kumi e totonu ʻene fakapalanisi, ke fakatekinikale hoʻo ngāue hoʻo kau loea ke talatalaki, ʻo pehē pē mo e ngāue e kau loea ko ē ki he mamahi. ʻOku fakapalanisi pē he lao pea ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku ʻi ai ha. Ko e taimi ko ē ʻoku palopalema ai ʻe Sylvester, ko e haʻu ko ē ki he public perception. Ko e meʻa ko ē ke tau ʻilo. Ko e uho e meʻa ko eni naʻe ʻo e fili, ʻa e fili. Ē? Pea ko e pehē leva, ke ʻeke mai ʻa e public perception, ʻa e faʻahinga naʻa nau fai fakaʻilo. ʻOku toe ʻi ai mo e public perception ia ʻe taha. Ko e faʻahinga ē ko ē naʻa nau fili e kakai ko eni ki loto. Te tau ʻalu ē, ko fē leva ʻoku poupoua ʻi he public perception ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko. Ē? Ka ko ʻene taimi ko ē te tau vahevahe pehē ai, ʻe ʻikai leva ke fakafihi. Te tau sio takitaha ki he ʻū meʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ai e fihi, ko ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e implication. Ko e meʻa ko eni ʻoku hoko, fakatahataha ua tolu. Ko e foʻi meʻa ko ia, ko e hā leva ʻa e meʻa ʻoku ne imply ki he fonua fakalūkufua. Ē? Ko e kiʻi implication ʻe taha e meʻa ko e pehē, ko e lao ko ē ʻetau fili ʻoku ʻikai feʻunga. Pea ʻoku ou tui ʻoku loto tatau ai ʻa e kau loea, ʻoku lahi ʻa e talanoa ki ai, loto tatau ai mo e taha kotoa. Ko e lao ko ia ʻoku napangapanga ʻaupito. Pea ʻoku totonu ke toe fakaleleiʻi. Ka ko e implication ia ʻo e ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko. ʻAi na. ʻOku ʻi ai mo e fanga kiʻi meʻa administrative ia ʻi loto. Ko e tukuakiʻi ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ke tauʻatāina e fakamaau he kuo huluni holo e fakataha tokoni, kuo ʻasi e ʻAteni Seniale, kuo ʻasi. ʻO pehē leva e talanoa ia. Ko e hopo ko eni, ko ʻenau ʻalu fakatāutaha. Ē? ʻO pesiu ʻenau totonu fakatāutaha. Ka ʻi he process ko ia, ʻoku tali he fakamaau ke nau kei nofo honau lakanga minisitā. Mo e fakafofonga Fale Alea. Pea ʻi he ʻuhinga ko ia, ʻoku ʻi ai e totonu ia ʻa e ʻAteni Seniale ke ʻasi loto. Ē? Pea ko e pehē ko e fakafofonga ʻe taha, ko e fakafofonga lao ʻe taha ʻoku mēmipa he fakataha tokoni. Ko hoʻo mēmipa ʻo e fakataha tokoni, ʻoku ʻikai ke ne toʻo ʻe ia hoʻo ngāue ko e loea koe. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ia he tradition ko e fakamuli, Pilitānia mo meʻa ʻa e Queen's Counsel. Ē? Ko e ngaahi lakanga ʻoku kiʻi mavahe ia mei he anga ʻo e ngāue, he ʻoku malava ke nau hoko ko e faleʻi. Ka ʻoku nau kei ngāue fakalao pē kinautolu. Ē? Tā mahalo ʻe talanoa e kau loea ia ki he tuʻunga ko ia ʻo toe mahino ange. Ka ko ʻeku talanoa atu pē au ke tau vahevaheʻi muʻa ʻa e ngaahi tālanga ʻoku tau fai ki he meʻa ko eni, ko hono ngaahi kupu mahino. Ka tau toki sio ai pe ʻoku nau fepaki ʻiate kinautolu pe ʻikai. Ē? Pea ko ʻeku hanga ko ē ʻo fakamāʻopoʻopo foʻi fakafekihi ko eni ʻuluaki, ua, tolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ʻe Sylvester. Ē? Ko e palopalema ia he tau mafihia, ʻo hangē ko e foʻi meʻa ko eni. ʻE faka-administrative. ʻOku lolotonga hoko ʻa e meʻa ko eni. ʻOku lolotonga leʻoleʻo e fakamaau lahi ia he lakanga ko ē ko e Chancellor. Maina? He ko e fiemaʻu e lakanga ia ko ia. Ha taha ʻoku malava ke hoko ko e fakamaau. Ē? Pea ko e acting pē ia ʻave pē ʻo leʻoleʻo ai. Ka ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku ʻikai ke lava he fakamaau lahi ʻo fakamavahevaheʻi hono fatongia ko ē ko e Chancellor, mo hono fatongia ko e fakamaau lahi. Neongo ʻoku ko e tau fakaʻamu Sylvester ke mavahe. Ē? Ka ke te u fakamanatu ki hotau kāinga, ʻOku ʻikai ke tau lava fua ʻetau fakamaauʻanga. ʻOku ʻikai ke tau lava fua ʻetau ako. ʻOku ʻikai ke tau lava fua ʻetau health. Ē? Ko e meʻa tefito ia ki ha moʻui ha fonua. Pea ʻoku tau masivesiva, ka ko hotau loto ke kehekehe. Ka ʻoku tau masivesiva fakapaʻanga, pea ʻoku tau ngāueʻaki e meʻa ko ē ʻoku ala lava. Ko e meʻa pango ia ko e hoko mai e meʻa ko eni ʻoku toe ʻalu ʻa e fakamaau lahi ʻo sea hē. Ka ko e fanga kiʻi meʻa ia, ko e fanga kiʻi meʻa faka-administrative ʻe Sylvester. Ka ʻoku ʻikai ke kau e ʻū meʻa ko ia he lotoʻi fakafekiki ko eni. Ē? Ko e fakafekiki ko eni ko e fakamaau mo e lao. Ko e kumi totonu. Pea mo e ʻata ki tuʻa he sio ʻa e kakai. Ē? Te tau hanga leva ʻo fakatoka e meʻa ko ia. Pea ʻoku ou sio atu au ki he ʻuluaki, ua, tolu. ʻOku ʻikai ke ai ha fepaki ai ʻe Sylvester. Ē. Ko hotau loto ʻo tautolu, ʻoku tau loto pea ʻoku hā mai e lao fakatatau ki heʻetau fiemaʻu. Ka kuo pau pē ke tau ʻeke ko e fuʻu meʻa ko eni ʻoku maumau mo e ʻuhinga hono maumauʻi. Ē? Ko e meʻa lahi ia. Ko e maumauʻi e fili ʻa e tokolahi e fonua, ʻaki e ʻuhinga ko e maumauʻi ʻo e lao fili ʻi he ngaahi mokimokiʻi meʻa. ʻOku teʻeki ai ke aʻu ha paʻanga ia mahalo naʻe fihia e kau meʻa ko eni ʻo lau kilu. Ē? E miliona. He ʻoku lahi, ko e meʻa ko ē ke tau fehuʻi, ʻoku tau faʻa fehuʻi. Fēfē leva ʻa e tufa paʻanga ʻi Fale Alea ʻi he taʻu ʻe fā? Ē? Ko e hā leva e meʻa, ka ko hono implication, ko e meʻa ko ē ʻoku tuhu ki ai e ʻū meʻa kātoa ko eni Sylvester. ʻOku tau tali kātoa, ʻoku ʻi ai ʻetau tōnounou fakalao. Ka ko e meʻa kehekehe ʻa e tōnounou fakalao ia, mo e lao ʻoku lolotonga tohiʻi he taimi ni. Ē? Ko ʻetau ʻilo ko e tōnounou, ko e fehuʻi. Ko e hā leva e meʻa hotau Fale Alea ʻe fai ki ai? Ē? Ko e hā leva e meʻa hoʻo fakafofonga ki Fale Alea ʻe fai ki ai? Ko e fehuʻi ia ʻoku ke ʻeke. He kuo kiʻi fuofuoloa mai ʻetau nofo mo e taʻemaau ko eni. Pea neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻi tuʻa ʻoku tuhu ki ai. Ka ko e meʻa fakafoʻituitui pē ia ʻe Sylvester. ʻOku mālie ia, hangē ko e motuʻa ko eni fakamaau ko eni ko Talaketi, ē? Lahi ko e fakamaau ia ʻoku retire ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke nau kau nautolu ha meʻa. Ē? Ka ko e motuʻa ko eni ʻoku lahi ʻene kau e meʻa, pea ko e meʻa ia ʻoku soka holo ai he kakai ʻo ʻalu ngaahi talanoa ʻoku. Ka ko e fehuʻi, kuo moʻua angataha e siana ko eni he ngaahi meʻa ʻoku kau holo ai. Ko e meʻa pē ʻoku foʻou he ʻoku ʻalu ia ʻo kau he meʻa naʻe ʻikai ke kau ai kau fakamaau ia kimuʻa. Ē? ʻOku retire ʻi Tonga, ʻalu ʻo kau he poate ʻuhila, mo e faʻahinga meʻa pē. Ka ko e talanoa kehe ia, ʻe Sylvester. Pea mei he tefitoʻi tolu ko ē, ʻoku ou tuku atu ke fai ki ai e sio. He ko e, at the end of the day, ko e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa tautolu ki ai, te tau foki tautolu ʻo sio ki he fili. Mai? Pe ko e kakai ko eni ʻoku nau fakamoʻoni, ʻoku nau feʻunga ke tō e tokotaha ko ē naʻa ne maʻu e fili pe ʻikai. Ē? Ko e ʻū fehuʻi ia ʻoku ʻalu kātoa ki he fakamaau. ʻE Solo pea ʻalu mo ia ki Fale Alea, ka ko e ngaahi ngāue ia. Ke tau hanga vahevaheʻi ʻoku kehe ia mei he ngaahi kaveinga ko eni ʻe tolu ʻoku ou vahevaheʻi atu ke tau talanoa ki ai, ke tau sio pe ʻoku fepaki nai pe ʻikai. Ē? He ko e public perception ia ko hoʻo loto ki ai, pe ʻoku ke kei poupou ki he taha ko ē naʻa ke fili ki ai, pe ʻoku ʻikai, pe ʻoku ʻi ai, ʻa e ngaahi meʻa pehē, ʻoku fele ʻaupito ia. Ka ʻoku ʻikai ke loto ke tau ʻalu fuoloa ki ai he ʻoku fihi ʻaupito, ʻaupito ʻa e public perception. Ka ko e poini pē ʻoku ou ʻoatu ʻe au, ko e tokolahi ʻene fili e fonua. Pea te tau pehē leva ko e hā ʻenau perception ki he meʻa ko eni ʻoku hoko. Ē? Ko ia. ʻE tatau mo e faʻahinga ko ē naʻa nau ō ʻo fakaʻilo e kakai ko eni. ʻIkai ke u tui au ki ai, Sylvester. Ka ko e kapau ko e public perception pea tuku ai. Ka tau sio leva ki hono nunuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke u sio atu au ki hono nunuʻa. Ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga au ki ai ko hono implications ʻo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Pea ko hono implication mālohi taha ʻa e huʻunga ko ē ʻa e tokanga ki ai ke fakaleleiʻi ʻetau lao. Ko ia. Ki he kahaʻu. Ko e meʻa pē ia te u talanoa atu ai ē Sylvester ki he anga ʻo e ngaahi talanoa fakafekiki, ka ʻoku ʻikai ke u tui au ko e taimi ko ē ʻoku tau fakatahaʻi ai, ʻe fakatahaʻi ai e tolu ko eni. ʻOku ʻikai ke kiʻi fakamavahevaheʻi takitaha ke tau sio ke maama kia nautolu, ko e taimi ʻoku palopalema ai. Ka ʻoku ʻikai ke ai ha palopalema ia ʻi heʻeku tui ʻaʻaku ki he vahevahe ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa hangē ko e lea ʻa e Sea Fale Alea, ko e lea ʻa e Palēmia, ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ia, ka ko e meʻa ia ko ia, ʻoku mālohi atu e teke ia ko e public perception. Ē? Ko ia. Ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ko ha teke pea fuʻu ʻilonga ʻa e pehē ʻoku ʻikai tali he kakai ʻena lea mo e hā fua, mo e hā fua. Ka ko e meʻa kehe ʻa ʻena lea naua pe ko e hā e meʻa ʻoku na lea ki ai, mo talanoa ki ai, pea mei he tefitoʻi argument ko ē ʻoku ʻomai. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē lea ia, ʻe tali lelei, tō lelei. Pea ʻi ai e lea ke fakafōtunga ke toe sai ange. Ē? Ko e ngaahi meʻa koeʻuhi pē ko e public perception. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke kau e public perception ia. Ko e meʻa ia ʻoku mahino, ʻoku ʻikai ko e puleʻanga ia ko e moral agent. Ē? Ko ia. Ka ko e puleʻanga ia ke fakatonu ki he fakamolale. He ʻoku ʻi ai e ngaahi agent ia ʻi tuʻa ko e siasi mo ke nau fakatonu ki he fakamolale. Ko e puleʻanga ia ʻoku nofo pea mo e lao. Pea ko e taimi ʻe niʻihi, ʻoku na kiʻi tuʻu ʻo fesiofaki. Ē? Ko ia. Ka he ʻikai ʻalu ʻa e puleʻanga ia ki ai ki ha molale, ʻoku ʻikai fakamatala ki ai e lao. ʻAina? Ko ia. ʻOku heʻikai ke lava ia. Ko e nofo pē puleʻanga ia he lao. Pea kapau ʻoku aʻu ʻetau fakamolale, ʻo ʻi ai hano tapa ʻetau lao, fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke nofo meʻa ia ko e ʻai ke tonu fakamolale holo ki he toenga fonua mo e hā, mo e hā. Ko e meʻa kehe ia, ē Sylvester. Moʻoni ʻaupito. Ka moʻoni Sylvester, ʻoku ʻikai ke u sio atu ha fepakipaki ʻoku fuʻu fakatuʻutāmaki ki he fonua. Kehe mei he fanga kiʻi administrative issue ʻoku ʻohake. Ko e fanga kiʻi taulau, ko e ki ha taha ʻoku ʻohake, ʻoku ʻikai ke kau ia he tefitoʻi meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau nofo ki ai. Ē? Ko ia. Pea ʻoku faingamālie ʻa e ongo tafaʻaki ke na kumi ʻena totonu fakalao ki he ngataʻanga. ʻIo, ʻoku na faingamālie. Pea ko e lolotonga ʻetau nofo ai Sylvester, ʻoku ʻikai ke u sio atu au ko ha palopalema. Moʻoni ʻaupito, ē Palōfesa, ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ke fai. ʻI he ngaahi ʻēlia ʻe tolu ko eni ʻoku ke fakatalanoa ki ai, ʻa e point of law, ko e justice, pea mo e public perception. ʻA ia ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻa e fakamatala, pea ʻoku ou tui mahalo ko e lelei ia ʻa e ngaahi polokalama kotoa ʻoku fakahoko ko e ʻuhinga he taimi ʻoku ʻomai ai kimoutolu ʻi mei he tafaʻaki fakaako e ngaahi view ʻoku maama ange pea toe kehekehe. Ko e ʻuhinga ke lava e kakai ʻo sio fakalelei ki he issue ko ē ʻoku hoko. Pe ko e palopalema ʻoku nau fakalea ko e palopalema. ʻE faingofua ange ai e taimi ʻoku nau fakamaauʻi ai ʻa e palopalema. Ko e issue ʻe ua heni ʻoku ou loto ke toe kiʻi, ke ʻoatu kiate koe ki haʻo vakai ki ai. Ko e ʻuluaki ʻi he separation of powers. ʻUluaki ko e fakamatala ʻa e loea ko ē ko Nalesoni Tupou. ʻA ia ʻoku nofo mai he tafaʻaki ko eni ʻi he point of law. ʻA e fakamatala ko ē ʻa Nalesoni Tupou, ko e ʻa loea Nalesoni Tupou naʻa ne fehuʻi e fehuʻi ko eni. ʻI he point of stay ko eni ʻa e kau minisitā. ʻOku ʻamanaki eni ke nau alea ʻi he Fale Alea ʻapongipongi, fakaava foki e Fale Alea ʻapongipongi, ki heʻetau patiseti pe ko e estimate, ko e lao ia, ko e taha ia ʻo e lao mahuʻinga e fonua he taʻu kotoa pē, ko ʻetau estimate. Ko e poini ko ē naʻe fehuʻi ʻe Nalesoni, ʻoku fēfē leva kapau ʻe aʻu ki he tuʻunga ko ia ʻe fakahoko ʻenau alea he estimate, pea nau debate, pea nau hā fua e ngaahi ngāue te nau fai ki ai, pea tali e meʻa ko ē ʻoku nau fakahoko. Pea fai ʻenau hopo tangiʻa kinautolu ia ʻi Siulai, pea talamai ʻe he Fakamaauʻanga Tangi ʻoku nau kei halaia pē. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ne ʻomai, ʻe fēfē leva e estimate mo e patiseti naʻa nau kau hono aleaʻi mo debate e foʻi lao ko ia, ʻe toe fakafoki toe ʻai foʻou pe hoko atu pē. ʻA ia ko e ʻuluaki ia, ko e ua, ka te u ʻoatu lōua pē pea ke toki talanoa ai pē koe pe ko fē konga. ʻI he fakamatala ko ē ʻa Palōfesa Lafitani ʻi heʻema polokalama naʻa ne ʻomai ʻa e fakakaukau ko ē ʻa e filōsefa ko ē ko Montesquieu. Naʻa ne talamai ko ia naʻa ne hanga ko ē ʻo faʻu, pe naʻa ne kamataʻi ʻa e separation of powers. Pea ne talamai leva ʻi he sio ko ē mo e vakai fakaako mei he tafaʻaki ko ia, ʻosi maumau, ʻosi taʻeʻaonga e separation of power ʻi he meʻa ko eni ʻoku hoko he taimi ni ʻi Tonga. Ka ʻoku ou loto ke fai ange haʻo vakai ki ai, Palōfesa. Ko e tali ko ē ki he hohaʻa ʻa Nalesoni, ʻe Sylvester. ʻOku ʻikai ke u tui au ko e ha palopalema. Ko ia. Ē? Ko ia. He ʻoku fai e Fale Alea ia, ʻoku kei minisitā e tamaiki ko eni. Ko ia. Ē? Pea nau kei Fale Alea ʻi he lolotonga ni. Pea kapau ʻoku nau talanoa nautolu he ngaahi meʻa, ko ʻenau talanoa nautolu he funga ʻenau minisitā mo e Fale Alea. He kuo ʻosi talamai he fakamaauʻanga, he ʻikai fakahoko honau tautea kae ʻoku ʻalu nautolu ki he tangi. Ē? Ko ia. Ko e issue ko ē pe tali pe ʻikai ʻene tangi. Ē? ʻOku tatau pē. Ē? Kapau he ʻikai ke tali hoʻo tangi, pea ʻoku toʻo leva e fakatatafe ko ē kae ʻatā ho tautea. Ē? Ko ia. Pea ko e haʻu ia ʻamui, ʻoku ʻikai ke ʻi muʻa kapau te tau sio ke fakahokohoko e taimi. ʻOku tau hoko ki hē, ʻo hoko ai foʻi ngāue ko ē. ʻOsi ko ia, tau ʻalu atu ki he tangi, ʻo hoko ai hono ola pe ko e hā. Ē? Ko ia. Pea ʻoku kau ia, ʻe ʻikai ke tau fakaleleiʻi he ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau sio fakalao ki ai, ka ʻi he taimi ni lolotonga ni, hala ha palopalema taha. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ha palopalema ʻenau fakahoko ngāue he kuo ʻosi talamai ʻe he fakamaauʻanga he ʻikai ke hilifaki honau tautea ka kuo ʻosi tali. Ē? ʻOku ʻikai ke ha palopalema ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e foʻi fakakaukau ko ia. ʻI fakaʻosi pē ʻi he foʻi konga ko ia pea ke toki hoko atu ki he talanoa ko ia ʻa Palōfesa Lafitani ki he separation of powers, ē. ʻOku ʻi he tafaʻaki ko eni e fakakaukau ʻoku fai mei ai e fakafekiki mei he tafaʻaki ʻe taha. Pea mo e vakai ko ia. Ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e kau fakamaau ke nau stay, ʻe ngā ke stay ʻenau fakafofonga Fale Alea. ʻA ia ko e, ke ʻoua naʻa, ʻa ia ko e tuʻutuʻuni ko ē ke void ʻenau fakafofonga Fale Alea heʻenau maumauʻi, ko ʻenau fakafofonga Fale Alea ʻoku void mo stay. Ko e argument ko e faʻahi ʻe taha ʻoku nau pehē mai, stay pē moutolu hoʻomou fakafofonga Fale Alea, ko e meʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he fakamaauʻanga ke mou stay. Ko e konga ʻoku fai argument ke suspend nautolu he palēmia, pe ko ʻenau resign mei heʻenau minisitā, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku nau stay pea nau tonuhia ai ʻa e hala ia naʻe tauteaʻi nautolu. Ko e ʻuhinga nau Tonu ʻaupito pē, ʻe Sylvester. Ko ia. ʻO tonu ʻaupito pē ʻa e palēmia ia. Ko ia. Ē? Ko e, ʻoua te tau hanga vahevaheʻi e foʻi tautea. Ē? Ko e foʻi tautea ʻoku taha pē. Ko ia. Ē? Tatau ai pē pe ko e hā hono kongokonga ʻoku taha pē, ka tau talanoa ki he foʻi tautea kakato. ʻOku tala mai leva he fakamaauʻanga, Tuku tatali ʻa e tautea. Ē? ʻE tuku tatali e tautea ke fakamaau tangi, ke fai haʻane tuʻutuʻuni. Ko e lolotonga ko ia, ʻoku kau ai mo e unseat, mo e toʻo e minisitā, mo e toʻo e fakafofonga fale, ʻoku kau kātoa ai he tautea. Ka ko e foʻi tautea eni ʻoku fakatatali. Ē? Heʻikai ke tau ō atu ʻo tā mai, toʻo mai hono konga ʻona ke fakahoko. ʻIkai ke pehē e ngāue fakalao ia. Ē? Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ke fai ʻe taha, ke nau vilivili atu ke fakamaau ʻi he tafaʻaki ʻanautolu. Ē? Ka ko e meʻa fakalao kātoa. Pea ʻoku ʻi ai e fononga, hono hala fononga ʻona, mo hono taimi. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke tau fusi mai ʻe tautolu ia ʻa e foʻi tautea, ʻoku tala mai he fakamaauʻanga ke fakatatali, ko e konga ia ʻo e tangi. Ē? ʻO te tau fakamavaheʻi e stay mei he fakahoko ʻo e fatongia fakamaauʻanga. He te tau fihia ai. Ē? ʻOku ʻikai ke mavahevahe stay ia mei he process ko e tangi. ʻOku ʻikai. Ko e foʻi konga ia e process ko ia. Pea ʻikai ke tau talanoa tautolu ki ai, ko e foʻi meʻa kehe. ʻOku ʻikai ke u sio atu au ki ha meʻa ʻe faingataʻa he meʻa ko ē, ka tau loto lelei pē. Ē? Loto lelei pē mo loto fiemālie. Tau maʻu pē ʻa e loto lelei, ka tau ako ange, ke tau nofo mo e meʻa ko e lao. Mo e meʻa ko ia. Ē? He ʻe ʻi ai e taimi, ʻoku ʻalu e lao hē, ʻalu tautolu hē. Ē? ʻEtau fakakaukau, ka tau tautefito ki he perception. Ē? Pea ʻi ai e taimi ʻoku na ʻalu fakataha pea tau lau leva, ʻoi, fenāpasi lelei. Ē? He ʻoku ʻalu e lao fakataha mo perception. Ē? Pea ʻikai ke ke toe tali ʻe koe e taimi ko ē te mo kehekehe ai. Ka ko e meʻa ē ko ʻetau palopalema ia. Ko ʻetau palopalema ko ʻetau ʻai e foʻi argument kehekehe tolu ʻo fakatahaʻi. Ko e meʻa ē ko ē ki he separation of power. Ko e fanga kiʻi issue ko eni fakafakamāuʻanga hangē ko ʻenau tala atu, Sylvester, kuo sea ʻa e meʻa ia hē. Kuo sea e meʻa. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ia ke tau kaikaila ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha separation of power. ʻAi na? Ka ko eni ko ʻeku tala atu ko e poini ʻe taha ke tau fakakaukau ki ai, ʻoku hoko ʻa e kiʻi hangē ʻoku ʻaoʻaofia he tafaʻaki ko eni, ko ʻetau masiva, Sylvester. Ē? Ko ʻetau feinga ke ala atu ē ke fakamaauʻanga ke ʻomai ke ʻohake ke Chancellor. Ē? Ke leʻoleʻo ai. Ē, ko e meʻa pē ʻoku tau maʻu. Ka ʻoku moʻoni ia ʻoku totonu ke kehekehe ʻaupito. Pea ʻoku totonu leva ke toe tokanga ange mo e fakataha tokoni ʻenau meʻa ʻoku nau kau ki ai, ke nau tokangaʻi ange ʻenau ʻatā mei he fakamaauʻanga. Ē? He ko e tuʻu ko ē ʻa e lao ia ʻoku ʻatā ʻoku kehekehe ʻaupito. ʻOku ʻikai ke kau nautolu ia ʻi kehe pea mei hono appoint e kau fakamaau. Pea ʻoku ou sio atu au ko e, ʻe kei sai ange pē ia ʻi he meʻa ko eni ko e ʻomai ʻa e fili e kau fakamaau ʻo attach ki he, mālohi ʻaupito ʻa e leʻo e kapineti. Ē? Ki he fakapolitikale, ʻoku ou sio au kei lahi ange pē palopalema e tafaʻaki ko ia ʻi heʻene nofo ko ē he taimi ni. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi administrative issue ia. Te ne uesia e separation of power. ʻOku ʻasi mai ko e implication e ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko. ʻAi na? Ka ʻoku ʻikai ke u tui au ko e fanga kiʻi meʻa, e meʻa ko ia ʻoku feʻunga ke tau tala, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻoku uesia ʻetau separation of power. Ko ia. Palōfesa, ʻoku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni, mahino ʻaupito e fakamatala ʻoku ke ʻomai, pea ʻoku fakafiefia ia ko e ʻuhinga ko e ke vakai ia pea meiate koe. ʻOku ʻi ai e fehuʻi heni ʻoku ʻomai he taha ko eni ke u huluʻi pē, ko e fehuʻi lōloa, pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku faʻa talangaʻi pē fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi ko eni pē, ʻi hono fakahoa pe ʻoku fēfē ʻa e hopo ko ē ʻa Nōpele Lasike. Hono fakahoa meʻa ʻoku hoko he taimi ni ki he meʻa ko ē naʻe hoko ʻia Nōpele Lasike, ʻa ia naʻe hoko ʻa e ongo meʻa ko eni ʻi Fale Alea pē, neongo ko e ongo ʻīsiu kehekehe ia, ko e bribe eni ia, ko e ʻīsiu kehe ʻa Lasike. Pea, ka ko e foʻi vahaʻa taimi ko ē hangē ʻoku ke talanoa ki ai ē Palōfesa. Hoko ē, hoko eni, teʻeki ai pē fai ha ngāue ki he lao. ʻA ia, mahalo ʻe toki fai he toʻu Fale Alea ko eni, ʻoku hū ko eni ē Palōfesa. Moʻoni e lau ʻa e mātuʻa ko e tau lotu ia Sylvester. Ko ia. Ē? Ko e hoko, ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ai, ʻa e ala mai ko ē, ʻa e puleʻanga, pehē mo e Fale Alea ki he meʻa ko eni, ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia Lasike. He ko e pehē, fēfē leva kapau ʻe tonuhia. Ē? Ko ia. Tonuhia ia, kuo tau fakahoko ʻe tautolu e tautea, ʻoku fetōʻaki ia pea mo e procedure ko ē ki he ʻapio. Ē? Ko ia. ʻA e meʻa ko ia. Pea ko e meʻa eni ʻe hoko, te tau totongi ʻa Lasike. Ko e palopalema ko ē ke pehē. Fēfē kapau ʻalu atu e kau minisitā ia mo ʻenau vahe ko eni mo e hā, mo e hā, pea aʻu atu kuo nau halaia. Fokotuʻu ha lao, kapau ʻoku ke ʻalu atu ke halaia, ka hili e stay ko ē ho tautea, totongi fakafoki e paʻanga ʻa e puleʻanga. Ē? Fokotuʻu ha lao. Maʻa. Ē? Ke tau ʻalu he ʻū hala ko ia. Kae ʻai ke tau hanga faitoʻo e foʻi meʻa kotoa pē ʻoku hā mai ko e palopalema. He ko e feinga, ʻo te nau maʻu ai pē nautolu fuʻu paʻanga nau vahe ko nau halaia. Ē? Ko ia. ʻIkai. Pea ko e meʻa ia ʻe fakafofonga pē ke tala ki heʻene vahe, ʻo toho, pe ko e tali ki heʻene tangi. Ko e meʻa ia ʻaʻana. He te ne totongi e moʻua ʻo kapau ʻe ala toho. ʻE hoko ko e moʻua ʻo fakalahi hono tautea. Fakafoki e paʻanga ʻa e puleʻanga. Ē? Ko ia. Ko e faingofua Sylvester. Ka ʻoku hangē ko e huʻunga ko ē ʻo e fakatokanga kuo tau fai, ʻoku hū taha pē meʻa ko eni, ko e tau lao, ʻoku ʻikai napangapangamālie ki he fili. ʻA ia. Ka ko e meʻa ko ē, te tau hanga fakaleleiʻi, ko e, te tau ʻikai taʻefehuʻi fēfē, ke tau ʻalu ʻo faʻu lao pea ʻikai ke tau toe fehuʻi ha meʻa, fēfē kapau ʻe hoko ē, fēfē kapau ʻe hoko ē. Ē? Ko ia. Ke tau faʻu e lao fakatatali ki ai. Hangē ko ʻetau foʻi faʻu pē tautolu lao, ʻo, ko e tamai ke pehē, pea ta ʻalu. ʻOku ʻikai ke tau nofo tautolu ki hono tuku muli ko ē ʻo e ngaahi kaveinga ʻoku tau ʻalu ki ai pea tau fehuʻi ʻa e meʻa ʻe ala hoko. Pea tau hanga fakatonu e foʻi lao ke ʻoua taʻofi, ke ʻoua naʻa hoko. He ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. ʻOku talamai fakamaau ke nau tonuhia tuku e meʻa kotoa tali ke fakamaau tangi. Ē? Ko ia. Pea nau vahe pē nautolu foki, nau tonuhia. Pea nau toki halaia nautolu mei he fakamaau tangi. Ē? Halaia mei he fakamaau. ʻOku hangē te nau maʻu pē nautolu ʻenau paʻanga. Ko e, ʻikai ke tau lau tautolu ki he kau tonuhia Sylvester. Ko ia. ʻOku hangē, he ʻoku ʻikai ha lao ke toʻo ʻaki e paʻanga meia nautolu. Meia nautolu. Ē, naʻe vahe hala, naʻa nau ʻa ko eni kuo nau halaia, naʻa nau halaia he, pea nau toe halaia mei ʻolunga. Ē? Pea neongo ʻoku faingamālie ke nau hā, ka ʻoku nau halaia. Ē? Faʻu e lao, kapau ʻoku ke naʻa ke ala ki he paʻanga hoʻo tatali he māhina fiha, fakafoki e paʻanga e fonua. Ko ia. Ka ko e taimi ni, mape ki ʻapi mo ne silini. Moʻoni lā. Ē, Sylvester, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ka ʻoku fakaoli. Ko ʻetau sio atu ka ʻoku fakaoli. Pea ʻoku moʻoni pē, ʻe lau ko ʻetau fakatupu lea ʻaupito. Moʻoni lā, ē, Palōfesa, ko e tuʻu ko eni foki naʻe liliu foki ʻetau lao fili he 2010. ʻA ia, ʻo tau foki ko eni ki he faʻahinga fili ko eni ʻoku tau fai he taimi ni, pea ʻoku ta faʻa polokalama pē ai. Ko e fehuʻi eni, ʻoku fehuʻi eni ia, ko hai te tau tukuakiʻi ki he palopalema ko eni ʻoku hoko ki heʻetau lao fili, ʻoku mahino eni ʻoku palopalema. ʻIkai ke lava tuhuʻi tonu mai meʻa ke fai, hangē ko ʻeta talanoa ko eni. Kapau ke stay, pea ʻoku sai pē hoʻo stay ʻau, tali ko hoʻo tangi, ko hoʻo totonu ʻoku ʻoatu he konisitūtone. Kae fai ha talanoa pau ki he vahe. Kapau ke fie vahe pē hoʻo stay, pea ke vahe. Ka ʻalu atu ko hoʻo tangi ke ulungia, totongi fakafoki atu ko ia. Ke pau hake ko e talanoa. Ē, ka ko e ʻuhinga ni ko hai, ko e fē meʻa te tau tukuakiʻi, ko e foʻi liliu naʻe fai 2010, pe ko e kau fakafofonga Fale Alea naʻe faʻu lao hotau Fale Alea, naʻe ʻikai ke nau fai ha ngāue ki ai ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho ni. Tau ʻuluaki tukuakiʻi pē ʻa e kau fakafofonga Fale Alea. Ko nautolu, ē? Ē, ko nautolu. Ko e liliu ē he 2010, ko e liliu fakakaveinga ia ngāue. Ē? Ka ko e sio pē ki he hala. Kae nofo pē ʻo hangē ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fehālaaki he tau lao. Ē? Sio pē ki he fanga kiʻi vahevahe, fakamokimokiʻi vahe, ko e tofi fakapolitikale. Ē? He naʻe ʻi ai pē kau tama ia, ka tofiʻi e kiʻi vahe ko ia, te ne maʻu ia ʻe ia. Ē? Ko e ʻuhinga ia naʻa tau fai ʻaki ʻa e tofi fakavahe. Ko e vakai hifo pē, ʻoku kovi. Kae nofo pē Fale Alea ia, as if there is no blatant mistake done. Ē? To our system. He ko e lau ko e fakamaauʻi ko e tau konisitūtone, ko ʻene toki taʻeʻaonga pē he ʻosi e 2010. ʻAlu ʻo māʻulalo ʻaupito, he ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne fakamahino ʻe ia ha meʻa. Ē? Ko e konisitūtone ē Sylvester, ko e fakatokanga pē ki ai. ʻOku kehe hono natula ʻana mo e lao. ʻA ia ko e konisitūtone, neongo tau pehē ko e lao konisitūtone. Ka ʻoku kehe hono natula ʻana mo e lao. Ko e konisitūtone, ko e ngaahi kupuʻi fakakaukau ia, ke ne tataki ʻetau faʻu lao. Kuo ʻalu e meʻa ʻe Fale Alea ke ʻai e konisitūtone ʻo hangē ha tohi lao. Neongo ʻoku fakatonu he tau konisitūtone ko e tohi lao. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku tau fihi ai. Kuo tuku e nofo ʻana ko e kaveinga, ngaahi kaveinga lalahi, talu mei he 1875. Ke ne tataki ʻetau ngāue fakalao. Kuo toe ʻai eni ke tau ala tautolu ala ki ai, ʻo hangē ha lao ngāue. Ē? ʻOku tau fuʻu taʻetokanga ʻaupito ki he meʻa ko ē Sylvester. Ka ko e natula ʻo e meʻa ko e konisitūtone kehe ʻaupito ia mei he lao. Pea ko ʻene tataki ko e lao. Ko e meʻa ia ʻoku tau ui ko ē ʻoku fakaongoongo ʻa e lao, ʻa e faʻu lao ki he konisitūtone. Ka tō hala hoʻo faʻu lao mei he kaveinga hoʻo konisitūtone, ʻoku ʻi ai e palopalema. Ē? Pea ko ʻetau foʻi meʻa ko e 2010, ko e ui pē au ē ka ʻai noa ia, ē? Kuo ʻalu atu ʻetau lao he ka ʻalu ʻetau konisitūtone. Ka kehe Sylvester, ʻoku sio pē ki he ngaahi fehuʻi heni. Ē? Ko e talanoa ko eni ē Sylvester, ko e talanoa ko e Kalavulavu, ʻoku ou kei mālieʻia pē he ngāue faka-Fale Alea ʻa e tangata ko eni. Neongo e ngaahi meʻa ʻoku tō ki ai. Ē? Ka ʻoku ou kei mālieʻia pē he, ko e tangata fakafofonga Fale Alea fakaʻofoʻofa ni. ʻO kapau naʻe ʻikai ke tō he ngaahi meʻa ko eni naʻe tō ki ai. Ē? Ngaahi Lavulavu. Pea ʻoku sai ange ʻa e lēkooti faʻu lao ia ʻo Lavulavu ʻi Fale Alea he taʻu 30 tupu ko ē ʻa ʻAkilisi ai. Ē? ʻIkai ke lava ʻe fakatatau, he ʻoku lahi e ngaahi lao ia ʻoku nai fokotuʻu ko ē ʻe Lavulavu. Pea ʻoku sai ʻaupito neongo ʻa e palopalema ko ē ʻoku tō ai, ē, ʻa Lavulavu. Ka mahalo ko e tangata ʻiate ʻAmelika foki. Pea ʻoku tau ʻilo pē naʻa nunga e kau ʻiate ʻAmelika. Ē? Pea ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ʻo politiki ʻi Tonga. ʻoku faingataʻa ke ne vahevaheʻi ʻa e ngāue. Ē? He ʻoku kei tuʻu pē ia hono ivi, palauʻi atu e foʻi konga ko ē. Ngaohi atu e meʻa, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ia ki ai. Ē? Ka ke pehē ke tanu ai ʻene ngāue fakafale lelei, laulauʻu ia. Ka ko e meʻapango ia kuo hoko e tafaʻaki ʻe taha ʻene moʻui ʻo tā palasia e tafaʻaki ko hono tafaʻaki fakapolitikale. ʻOku aʻu ki he ʻaho ni ka ʻoku ʻikai ke ko ha ʻuhinga ia ke u pehē ai naʻe ʻikai ke ngāue fakafale lelei ʻa Lavulavu. Ē? ʻOku maʻu pē tautolu loto ʻofa kia Lavulavu, hono hoa, ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao, pea naʻe ʻikai ke tau fanongo tautolu he tangi mo, tau fanongo pē tautolu he tangi, ka ʻikai ke tau fanongo ke fuʻu mahino mai. Ka ko e meʻa ia fakatekinikale ia ʻa e loea ko ē ʻa Lavulavu ke ne fakahoko. Ka ko e matapā ʻoku ʻi ai. Moʻoni ʻaupito. Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai he ʻaho ni, tautautefito ki he ngaahi kaveinga ko eni ʻoku ke hanga ʻo vahevaheʻi. Pea ke toe kiʻi fakaloloto ʻeta talanoa mo ʻeta polokalama talanoa ako mo politikale. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ki he fanongo ko ia ʻa e kakai mo kinautolu te nau fanongo ki he polokalama ko e ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi te u ʻoatu ke ke fakamāʻopoʻopo leva ʻeta polokalama, ka ta toki hoko atu heʻeta taimi polokalama hoko. ʻIo, Sylvester, ko e fakamālō pē ki he faingamālie ke tau talanoa ai. Fakamālō ʻaupito ki he kau sponsor, ʻoku nau kei poupou ke lava ʻo fakahoko ʻetau talanoa ko eni. Pea ko e fakaʻamu pē Sylvester ke ʻaonga atu. Ē? Tau talanoa he kaveinga ko ʻetau ako ke tau poto he nofo he lao. Ē? Feohi mo e lao. Tau ako pea tau tali hono nānunga, pea ko hono fakaleleiʻi ʻona, ko e meʻa kehe ia. Ē? Hono fakaleleiʻi, ko e meʻa ia ke tau sio tautolu ki ai ki Fale Alea, ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku hangē ʻoku fetōʻaki, ʻoku ʻikai ke fuʻu melie ʻetau fakalea ki he kakai mei he kau maʻu mafai, ka ko e fanga kiʻi, ko e tōʻonga pē ia ʻa e taukei. Ē? ʻI he ngāue fakapuleʻanga mo e ngāue fakapolitikale, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito ki hotau kakai pe ko fē pē feituʻu ʻoku ʻi ai. Kapau te ta ʻaonga atu ʻeta fakamaʻalaʻala he ʻaho ni kia kinautolu, ko e fuʻu meʻa mahuʻinga ia Sylvester. Pea kapau he ʻikai ke nau loto nautolu ki ai, taʻeloto pē nautolu ʻaki e loto lelei, ē? Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia heʻetau talanoa, ko ʻetau toe tokoni pē ko hono taʻotaʻo atu ʻetau ʻuhinga ke toe mahino ange, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pehē ia ʻoku tau hohaʻa ki he ʻikai ke tau tatau ha faʻahinga meʻa. He ʻoku tau talanoa lelei pē ki ai, ʻi he taimi ki he taimi. Ē? Fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki ha taha ʻoku talanoa ʻo ʻomai ha ʻuhinga kehe ia, fakaʻapaʻapa ʻaupito ki ai. Ki he meʻa ko ia, ka ko e meʻa pē ia ʻa e kakai ke nau sio, pe ko fē leva ʻa e ʻuhinga ko ē te nau tali, mo e ʻuhinga ko ē ʻikai ke nau tali. Ka ko e fakamanatu atu pē ko ʻetau ngāue mo e lao, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku kehe e lao mei heʻetau vakai ʻa tautolu, mo ʻetau saiʻia. Pea kuo pau pē ka pau pē ke tau fakaʻapaʻapa, he ko hono fakatonutonu, ʻoku ʻi ai hono halanga pau, ē Sylvester. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa tau talanoa ki ai taʻe ʻi ai hono halanga pau. ʻOku fihi pē ia ko hono taimi ʻoku ngāue ʻaki ai, ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. Moʻoni lahi ʻaupito, Palōfesa. Fakamālō lahi atu he lava ko ē ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e taha naʻe toki ʻi ai ʻene kiʻi tānaki mai kuo ʻomai. ʻOku ʻikai ke u fuʻu ʻiloʻi pe ko e hā e foʻi tānaki lōloa ko eni kuo ʻomai he taha ko eni. Ka ʻoku ou tui mahalo ko ʻene tānaki pē he polokalama ko eni kuo ta fakahoko. Ko e taimi naʻe fakanofo ai e fakafofonga, kuo pea confirm ʻe kamata fakahoko fatongia leva ʻi hono lakanga, ko ʻene maʻu ʻa e penefiti. Fakatukuange ki tuʻa ʻi ha ʻuhinga fakalao, pea ʻe ngata leva ʻene fakahoko fatongia mo e penefiti ʻoku entitled ki ai. Ko hono toe fakaʻatā ko ia e kau fakafofonga ke hoko atu ʻenau fakahoko fatongia, mo maʻu ʻenau vāhenga kae ʻoua ke ʻaonga tuku e fakamaau. Kapau ʻe tuku ki tuʻa, pea ʻe hū mai e kau fetongi ʻo kamata ngāue, pea mo maʻu vāhenga kamata mei ai. ʻOku ou tui mahalo naʻa ʻoku fuʻu lōloa e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ʻo ʻasi kakato mai, ka ko e meimei talanoa mai pē tokotaha ko eni he kaveinga ko eni naʻe fai ai hoʻo fakatalanoa ʻe Palōfesa. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e kaveinga ko eni. Kae ta toki hoko atu heʻeta polokalama hoko. ʻIo, ko e Sylvester, ʻoku nounou pē. Faʻu ha lao. Faʻu ha lao. Ko e tali ia nounou. Faʻu ha lao ke mahino. Ko ia. Kapau te ke ʻalu hala ia, kuo ke ʻosi ala ko paʻanga vahe hoʻo tali ko ia. ʻOku sai pē ʻoku ke ala ki ai, ke nofo ko hala ki ai, kuo ʻosi fakangofua atu. Pau ke ke fakafoki kātoa sēniti. Ka ko e fakapotopoto ki he kau minisitā ko eni, ʻoua te nau ala nautolu ke nau vahe. Ē? Ka ʻoku ʻosi e fakamaau he ko hono ʻuhinga te nau toe totongi. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau lao e meʻa ka ko e kiʻi meʻa fakatuʻa ia fakalotu. Ē? Ke nau nofo ʻo te nau fuʻu fiekaia ke nau vahe. Ka ko e meʻa foki kuo tau anga ʻaki tautolu he Fale Alea. Ko ʻene hū atu pē Fale Alea kuo takitaha tata kakato ʻene vahe. ʻEne vahe. Ē? Ko ia. He taʻu. Pea ʻosi pea nau toki faʻu kōmiti ʻo kaikai ai e paʻanga e fonua he taimi kotoa. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke u pehē au ʻoku ou fakaangaʻi e founga ngāue ko ia. Nau pehē nautolu ʻoku lahi ange ʻenau ngāue kōmiti, ʻenau ngāue Fale Alea. Kae kehe, Sylvester, ka ko e poini ʻofa mai. Kiʻi foʻi sētesi pē taha lao. Ē? Kapau ʻoku ke toho hoʻo vāhenga mo hoʻo monūʻia. Fale Alea pe ko e Kapineti. Lolotonga hoʻo tali ki hoʻo tangi. Ka ke moʻua, ko e totongi fakafoki kātoa e paʻanga ʻa e puleʻanga, ʻa e fonua. Ē? Faingofua. Mo ne lau ko e meʻa, ko e hā ko e meʻa ʻoku faingataʻa. Sylvester, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito ki heʻetau kau fanongo, sai ʻofa fehuʻi, ngaahi fehuʻi ke ta hanga ʻo, ke tuhuʻi taua ki ha faʻahinga meʻa ke fakamaʻalaʻala, ka ʻoku tau ʻamanaki pē ʻoku mahino atu ʻeta talanoa ki heʻetau kau fanongo, pea ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi ʻaupito Sylvester kiate kinautolu. Mālō ʻaupito, Palōfesa, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava ʻeta polokalama ko ē he ʻaho ni. Mālō ʻaupito kiate kimoutolu kau fanongo, hangē ko ia kuo ʻoatu he Palōfesa, hoʻomou kau mai heʻetau polokalama, Talanoa Ako mo Politikale, tau toe felongoaki pē ʻi ha taimi te ma hoko mai ai ʻi heʻema polokalama hoko. Ka mou meʻa ā.